taimi so o se agi. Aua le fememeai, ona o Iesu lava le tali. Ua se togi le tagalogatila ua faapulou o le tualima. Ua faamalo, faamalo le Atua le fai o le faiva. Aleluia, amene, te tauvivi'i ma faaneenee. Aleluia, amene, i le Atua silisili ese. Momoli le faafetai, sa moe o taitai. Faamalo le maelega, a o tai ai taimi faigata. Tulivae ma faamaualalo, e ala i le anapogi ma tatalo. Lo ta faavae ia te au pea, aua le seia ina ne i lelea. Ua se togi le tagalogatila ua faapulou o le tualima. Ua faamalo, faamalo le Atua le fai o le faiva. Aleluia, amene, te tauvivi'i ma faaneenee. Aleluia, amene, i le Atua silisili ese. Ua se togi le tagalogatila ua faapulou o le tualima. Ua faamalo, faamalo le Atua le fai o le faiva. Aleluia, amene, te tauvivi'i ma faaneenee. Aleluia, amene, i le Atua silisili ese. Ia, o le a lele paia faavaatiua auloa i ou paia, tau tuafafafa o si o tatou atunuu, ia aua e faigata o Samoa. Ia, e le iloa foi se tautai ma atubalabala e fai o toe faagoto sa kolekole i ai. Ia, ma toe asa le kasu o le tai taeao. Ia, aua o Samoa, ia, o na paia mai lava le vavau, ia, e taoto lava foi a o se alaoo. Ia, nuunuu atu faatini o tou sala i o tou sa ma faiga. Ia, o le a le oo i ai se faamatalaga le auauna faatauvaa, ia, ne i avea foi o se sasi, ia, po o se lape i le auaunaga ma le tautua aemaise foi o lenei auauna faatauvaa. Ia, ma ia puaka manumalo lo tatou Atua. Ia, ou te faatalofa ma ofo atu ai, ia, i le mamalu lautele o le tatou atunuu mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, ia, mai lava foi se tasi o pito matua, ia, seia paia foi se tasi o pito itiiti, ia, i lo tatou atunuu, ia, i lenei foi aso. Ae faamalo atu ma faatalofa atu, ia, i le toe amataina foi o le tatou polokalame o le tauafiafi malolo pei, ia, i le ogatotonu o lenei foi vaiaso, le aso Lulu lenei, ia, o le ogatotonu foi o tiute ma faiva feagai ai lo tatou atunuu, le aso 24 o le masina o Iuni 2020, ia, o lo o auina tuusao atu lava le tatou polokalame nei i lona nofoaga autu o le tautua ma le auaunaga le loa pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talave, ia, i nei Falelauniu, ia, i le nofoaga o Tama ma Teine Aulelei, ia, a o auala lava latou, ia, ua matua faateteleina le aumeaga, ia, i lenei foi vaitau o le tausaga latou ia. Ia, ae fiafia foi e faailoa atu i le tatou atunuu, ia, o lea ua see mai le sa, ia, pe mafuta mai foi ia se uso ia Mise Sio Malioo, ia, e le tau faailo foi, ia, o le fofoga o le tatou polokalame o Seu Malolopei, o se tasi o sui o le tatou aufaigaluega, ia, ua fai foi si umiumi o tatou mafuta, ke iloa le toatele ma le loaloa o le tatou paaga faafofoga, o latou malamalama uma le tuka Mise Sio, o lea foi ua maua le avanoa, ia, e mafuta mai lenei vaega o le afiafi, ia, i le polokalame lenei o le tauafiafi Malolopei, mai faaaloaloga le vaega le motoga Coastry, ia, ma le ia le motoga rental, ia, o le motoga hotel, faatasi ai ma le faleaiga, ia, le faletua ia Lucia, ia, ma le Laterano Takeaway and Mini Mart, ia, i na i lona nofoaga i na i Tuanaimato, ia, faatasi ai ma latou auaunaga, faatauina atu o telefoni feaveai, faatauina atu o card mo telefoni o tatou atunuu e le gata o le Vodafone Samoa ma le Digicel, ia, faapena foi ia le auaunaga, ia, mo le faatauina atu, ia, o power totogi muamua, ia, mo le vaega o le cash. Faifeau, ia, ae fiafia e faatalofa atu, malo le soifua manuia i lau susuga Mrs. o lenei vaega o le afiafi. Malo lava le tauatai o tiute ma faiva o lenei foi aso, tupu latou ia, ia, i le ogatotonu o lenei foi vaiaso. Ia i tatou polokalame ia o le tauafiafi malolo pei ae le gata i lea o paaga paaga masani ia le tatou polokalame ma i latou uma lava ia o lo o fiafia e maimoa mai ia i le auaunaga ia ma le tautua foi ia a Lauloa Pei ia e molimoli puialii foi i outou paia ma outou mamalu tulaga uma lava ia o lo o i ai si o tatou atunuu ae le gata i lea ia o pesepesega foi ia sina tala tala malie foi maua ai sina au ata ia maua le fiafia i lenei afiafi. Ia, faamalo ia i latou lea ua mafuta ma le tatou live i lenei vaega o le afiafi, ia le gata o luga o le tatou Facebook page, ae aua ne i galo foi le tatou atunuu, ia la foi ua alu atu i luga o le tatou YouTube channel, ia aemaise i latou e fiafia pea e faafofoga, tautua ma le auaunaga ia le tatou Samoa Loa Bay Samoa Radio Talaave, ia tauala i le tatou website, ia tauala i le link ia ma le tatou Simple Radio app. Ofo alofa atu, faamalo atu ia te outou ia i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ke le iloa se i lau suka pe a mai lenei aso latou ia, ia o lenei foi aso, sorry. Ua manaia le aso o le alii, kali foi a le kaliga, manaia le aso o le alii, faaletonu a tagata. Ia ko tulaga na i ai, ua sau agai atu foi ia i le taulaga i Apia, ia e nisi foi o mataupu foi ia ma nai tamai errands light. Ei, ei, ei. Pei ona taua ia ia ua upu e faaaoga foi e nai pisinisi foi ia. Ua alu foi la e run nai au errands foi i tai i le taulaga. Ei. Ia ma e feoloolo ia nisi foi o tulaga i le pisi o le taulaga. Ae o le na ou mauaina ia se tala se tasi foi o au uo sa faapena ona malaga atu i le le itu lea i Sasae. Ia na malaga atu e alu agai i le malae vaalele. O lo o lavea le taavale i luma i Faleasiu. O le tulaga la o le taavale ia o le Toyota East, ituaiga taavale laiti foi pe se Getz. Ia o lo o manaia ia le manaia le tautua a sina taavale i luga o le auala. Poloka uma ai le tatou auala, ia le isi lane, ia i le agai lea i le faaitu lea o le malae vaalele. Pei o le tulaga lea, e moni ai foi lau saunoaga, o le aso lava ia e manuia ma lelei le aso o le Alii, ae leaga ona o le tagata. Pei la, ia lea na molimauina foi e se tasi foi o uso sa meli mai ia te au, mai ia ua poloka le auala, ia ua faaaoga luga o a foi, o autafa o le auala e kama e luga o autafa paau ki ngai aiga, e tau faa faasaosao i ai nai taavale ia agai atu i le faaitu lea. Ona la o le tulaga lea i le faalavelave tau taavale lea na pena ona tulai mai ia i le i Faleasiu. Pei o le tulaga lea, ia e pei lava la e ave faafautuaga foi ia i le mamalu o si o tatou atunuu e le gata i Samoa nei o atunuu e mamao, pe a faapea e maua mai faasalalauga tuusao a le tatou Loa Pei taualala atu i le tatou polokalame tauafiafi ma le Loa Pei. Alualu malie, alualu malie lou sa, ia ma e faaeteete i luga o le aualatele, ia e tulaga tau faalavelave, vave ia, o le tulaga lea e pei o lou saosaoa i luga o le auala, po o lea foi e te taumafai e tulituli lau taimi, sao ai loa ia le moto foi po o le, o le, o le, o le, o le faamatalaga i le Ofisa o Leoleo, aua e te alu e sue le faalavelave. E sau lava le faalavelave ia e oo i lona ia taimi a o la ua e sau. A e alu loa la e sue le faalavelave, i te i ua sau le faalavelave, ia e tele atu le faalavelave nai lo nai lo oe, tele gafatia. Ia ona oo ai lea i nisi tulaga, pei o le tulaga lena, ia le mamalu o si o tatou atunuu, ia faaeteete ia i le faafoeina o lou sa i luga o auala vave. Ia o le manaia ia o le tulaga lea ua e saunoa i ai foi lele i le luga o le televave. Ia manatua foi, ia o le toatele lava foi, ia e i ai lava foi ia upu masani foi ia a le tatou atunuu, e momoe lava ma manu e le fati ae sau lava mala ia te au. A, o lona uiga, o le tulaga foi lele, e i ai lava taimi tatou te le magafagafa lelei ai ma pei e pei se mea pe o se vaega foi lele tatou te manatu mama i ai le tulaga lea o le faafoeina o le taavale, aemaise lava foi i latou foi e, ma so ma so o se tulaga o le olaga. A, e i ai taimi tatou te manatu mama i ai, ae tatou te le iloa i tua atu o le tatou le manatu mamafa lena i ai, o lo o i ai ia faafitauli. A, e le gata la i le tulaga lea o le faafoeina o taavale pei foi ona maua mai ai foi nisi o lipoti, ia, lea ua e saunoa i ai i lenei vaega o le afiafi o le tatou polokalame. e i ai lava le taimi foi lele pei a faapea, ia o au ia ua leva ona ave taavale, ua masani i luga o le auala, o a mea uma e fai, o au taga ma mea uma, a, ae galo ia te oe, ia o la e mulimulitai mai lava faafitauli. A, pei lava la o lou fai atu foi i le tele o taimi, so o se faafitauli lava, e tatau lava ona i ai foi lava sona solution, a, ma se tulaga e tatau ona foia ai. O le foia, lea ua e saunoa i ai i le afiafi lenei ma momoli foi faafautuaga, ia o upu masani lava foi a le tatou atunuu, ia e le aoaia e le matapia le manaia, ae na ona tagi a le pumate, ia e tuutuu atu i ou tafatafa, ia ae fai mai ia le kala a le loomatua foi lea, ia e pule lava tama a le loomatua ia i le mea, a, ia e pule foi lava Sitafune ia i le la o lona vaa, po o fea e falala i ai, ia ae na ona tuualalo, o le vaega lena ma le pitolaau, ia, a maua nei o auauna, ia o le tautua foi ma le auaunaga a le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave, na ona tuu atu faafautuaga e fai i ai lau faatatau, ia e pule lava oe ia, fai lava oe fika, a. Ia pe malie foi lau saunoaga, a, ia le loomatua, o le loomatua foi o le matou pito, a, i le atu Aleipata fai mai, pule lava le tama a le loomatua i lana ia loomatua. Ae pei ona malie ai foi ia na e saunoa foi i le tulaga lea o le faaeteete, a, ia sao i loa le tatou ina foi lea ua, a, tiga na iloa e le e le i e le i lelei lana avetaavale, a, a lea fai mai, o fea le kia e, a, a le taavale fou lava, o le fou lava le faatau si ona kalii. O le a le kia e oomi, a, se tuu le kia i le T, a, ia na omi malie lea le penisini, a, o lea la e faasaga lelei lava le taavale ma le mago, a, a na tuu lava i le D o le toeaina faatoa faatoa tago lava lea o le toeaina se fuaiuti, a na tuu lava i le D migoi loa ma le taavale mai vui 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 vui, a, i loa la e sao le mago mai. Kai angei, kai angei. Taavale fou lava, faatoa tago i ai le toeaina i le afiafi lava lea, lavea ai lava i le afiafi lea. A, pei o le tulaga lena. Ia po o le a le umi foi o le o tausaga o e ave taavale, tatou te le talanoa ma se faalavelave. A, e le iloa le taimi ia e tupu faafuasei ai, ia pau lava le mea, ua e sauni. A, ia pei o lo o i ai nisi o le vaega o lo o ia le mamalu o le atunuu ia ma paaga masani o le tatou polokalame o faatalofa mai, ia mafuta mai ia i lenei afiafi. Faamalo ma faatalofa ia Tapunuu Agavale lea ua join mai le tatou live, Levi and Tepukisa Moa, malo Vice, ia lea fai mai foi ia le susuga i le faafeagaiga, e le o lava la le soaina o le olioli a le vaega lena, ua le tupu o le ka faalavelave, ae o le ga e soa lava le mimika. Ia, o nisi na o tulaga saolelei lava foi Televise Sua, ia, ae fai mai foi ia le susuga i le faafeagaiga ia Levi and Tepukisa le Moa ma le faletua, sao lelei, seki lava le aso a le tagata e tele tele le faaletonu. Ia, o Televise Sua le thumbs up mai, ia, ma Satini Falaniko, faatalofa atu, malo le soifua manuia i lua susuga ma le polokalame i le auli, alofa atu, God bless. Ia, Televise Sua le patipati mai, ia, ma i latou uma lava foi pei ona faatalofa atu i lau susuga i lenei aoauli matagofie, ona ua tatou aulia mai i lenei ituaso i le alofa o le Atua. Manuia fuafuaga o totoe i lenei aso. God bless. Faafetai tele i le susuga i le faafeagaiga, ia, ma le faletua o lo o faapena ona maimoa mai i lenei foi afiafi. Monica Caronia Ekeroma, talofa manuia le afiafi ia Matala Bailey. Ia, lea ua faatasi mai foi ia, i le tatou polokalame. Ia, e i nisi o o tatou ua masani ia pei o si o aunty lea ia Meli E J Mali'ofaumui, a, lea e mafuta mai ia i Christchurch i Niu Sila, ia lea ua faamalo mai foi ia ma faafetai mai mo le tatou polokalame. Meryl Pulupere Foti, malo le lua vaa seelua, alofa atu, manuia le afiafi from Liverpool ia i Sydney, Australia. Ia pei o le tulaga lea e faatalofa ma ofo alofa atu ia i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, i latou uma lava ia o lo o papaaao maumau foi ia e le gata i atunuu e mamao ia a o Samoa nei. I le tulaga foi lea i le manava ai foi o galuega, o le aso Lulu lava ia, fai mai le tala a le toatele, e uma loa le aso Lulu, uma le vaiaso. E uma loa le aso Lulu, uma le vaiaso. E te talitonu i lea tala? Ia, pei o le tulaga lena foi lele ia te au foi la ia, ua ou fiafia lava foi ina ua fai mai ia le faiaoga, "What is the date today?" Ta'u e, "Today is 24th." And what is the day today? "Today is Wednesday." Oh, faapea, isa, taeao Aso Tofi, Aso Faraile uma foi le vaiaso. Lona uiga, ua tuligofie aua o le mea lena e faaigoa ai e le toatele, o ogatotonu o le vaiaso. Ae ou te faatalofa ia i le si ou tinā lea ia Sala Lesina Puleamalii, lea foi e maimoa mai i ina i Ausetalia, aemaise le aiga atoa. Ia, ua o lo o lipotia foi i tala i luga o upega tafailagi, aemaise foi o nisi o lipoti mai a nisi o tautua ma auaunaga faasalalau, ua matua amata ona toe faatetele ia le faamai o le Koviti-19. Taimi nei mai faamaumauga lata mai, ia lea sa taunuu mai ai se tasi o pepa o faamatalaga i le tatou ofisa, 9.9 miliona i latou ua faamaonia ua aafia i le Koviti-19. E le se fuainumera laitiiti. Ia pei o le tulaga lena e moomia ia le faaeteete. Pei lava ona ou taua foi e pei e faaataata lafoga i nisi o tatou polokalame. Le iloa pe faatoa tatala a tatou pola i le 2021. Pei o le tulaga lena, ae o lo o fai pea le tatou galuega o le tatalo. Aua e pei lava ona tuuina mai foi ia i le, o le faamalosi o lenei aso, sa tuuina atu foi i le tatou polokalame i le taeao, ia outou iloa mautinoa, o le faitotoa a le Atua o lo o tatala i le ao ma le po. E tusi ia Isaia, Isaia 60, ia lea na aumai ai le faamalosi ia mo i tatou, aua la tatou te popole, pei ona pei ona taua foi, faaataata lafoga, ae o le taimi lenei, ia tatou galulue faatasi. Pei e pei ona taua foi i polokalame le la, e le o toe manaomia nisi mau nisi mau faamai ese atu. O le uiga o lau tala, faamai lea e pei o le tulaga o le vevesi, vevesi. Ia pei foi o nisi o tulaga o lo o agiga i le taimi lenei, e le o toe manaomia, ua lava le Koviti-19, tatou te focus ai i lenei taimi, ia ma tatou galulue ma tatou tatalo faatasi, ia tafia esea ia lenei faamai, ia ma faauma atu ai lenei nei lockdown o i ai. Ae pei o le tulaga lena, ia a faapea o na e faafogafoga mai foi ia ma e maimoa mai foi, faamolemole, ua lava ia faalavelave, ua lava ia faalavelave. Fautuaga a lau taufiafi malolo pei onosai lava ia i tulaga uma foi, aemaise lava luga o alatelevave, ia aua e moi lava, ia e vave lava ia le tulai mai o faalavelave, ia aemaise lava taimi pisi, lea ua manava galuega. Faatalofa atu ai, faatalofa atu ai ia i tama matua ma tina matua, i latou uma o lo o tui mai le faiva ia o feepo, po o le faiva o le taputapuai, ia a o le faiva o si tatou atunuu, ia i tiute ma galuega o lenei aso. Ia, o lea ua e taua ia le tulaga lea foi lele o le taimi pisi o le auala, ia e le mafai foi lava ona faagaloina ia le momoli foi o le faamalo ma le faafetai ia i tiute foi ma faiva o lo o faapena ona fitaituga ai ia se tasi foi o Matagaluega ia a le tatou atunuu, le Matagaluega o Alii ma Tamaitai Malu o le Malo. Ia, aua o le tulaga lea alii a Visesio, aua ou te le iloa i ai, aua o le e te usu mai lava i le taeao e sau loa i le tatou ofisa, e le o maua se avanoa tele foi lele e te agai atu ai i le agai atu lea agai i Lalovaea faasolo atu ai i Manifa, ia ma o i Vaivase, i mea o lo o i ai aoga, nisi foi o aoga maualuluga a le tatou atunuu. A o i, na ou matauina ai le tulaga pagatia foi ma le galuega fita o lo o fetaituga ai foi nai malu o le Malo, i le, aua o le taimi lea ua toe take over ai e le Matagaluega a Leoleo luga o le traffic, sole, ua matua vaavaai foi la i le, ma le, i le tulaga foi lele lelei o le faatinoga o le galuega, e le faapea foi la ua faatauagavale foi i le sao foi o le vaega a le LTA. Ae peitai, o le, ia manatua, ia, e moi lava ia le LTA latou ia, a o le toatele, ia pei e vaai faatauvaa foi ia i nai vaega ia a le LTA, ae once e te vaai loa i le leoleo, tele o tagata, ia, ma le taimi a o laiti foi ia le toatele o i latou, aemaise foi, ia, o le taimi ia o laka laitiiti sole ka'u loa le leoleo, a pei e taki faalogogata loa, fai mai loa lota tina ia ita po o lota tama, ua mana'o e ave valaau leoleo mai e avatu e, ia pei o le tulaga la lena foi lele, faafetai ai i le, e ui lava foi i le malosi o le la, aua o le taimi lenei, sole, ua ese lau vaai ia Samoa i le tulaga lea ua i ai, sole, matuai tele lava o taavale, e ou toe vaai i luga o motorway i Niu Sila ma auala i luga o atunuu tetele o le lalolagi, foi lele ua leai se vaipanoa e toe, ua matua pipii lava taavale ma e matua, aua o le tulaga lava ia i taeao alii a Visesio, e ta loa le 8 pe tea laitiiti le 8 lea ma te le i oo ese atu ma i, ia e mautinoa, ia e maua matou i le poloka matou te afe atu i Vaimoso, le magafa foi lea e le i Vaimoso, ia ua oo mai i ina le poloka. Ia a la e poloka mai o le i le auala foi lele le i o i le roundabout lea i luma o Hans Sky, e afe ai agai alu agai o i tai le le latou tau i le McDonald ma faasolo atu ai. No, ua le latou agai i ina latou tau i luma o le auala lea i luma o Hans Sky, le e afe atu ai latou ia le vaega le C-Stack faasolo atu ai le le i le Ace Hardware ma le latou ai le agai i tai, lalo o le uati. Ia, o i ina la, fai atu e, o i ina la e poloka mai ai. Ae a le matou te poloka atu i Vaimusu. E oo foi la pe a matou foi atu, sorry, e poloka atu ai i ina, tau i o le magafa foi lea i Malifa. Ae faafetai malu o le Malo i le mataala foi ma le tulaga foi lea, aua ta te vaai atu i le o lima o tama, te le iloa. Faapea, kai sese ifo a se i vae o mai faatasi ni taavale a. Ae faafetai i le mataala, faatinoina o le galuega, sa mauli ai foi le folauga. Ia o tatou lava ia ave taavale, ia o le le mataala foi ia, ia ma le tele lava o le maluavale lea e fai mai ai ia le susuga i le faafeagaiga, lea e mafua ai le tupu o tulaga faapea ma faafuasei ai ona tupu ia faalavelave i luga alatele. Pei o le tulaga lena e taua, sa maua lou avanoa ou te malaga atu ai i Apia i le taeao. Ou te alu ese la ma le fale i Vaitele Fou. Ua tea le itula e 8. Ia, ou te oo atu loa i ua pasi ia Vaiusu, ae amata loa i ina le queue. Ia se i tago la oe e maitau mai, ia le mamao la o le o le auala lea sa ou taumafai mai ma le taimi sa ou faaaluina, ou te oo ai i Apia. Fai lava sina tele tele o le o le o le poloka foi sa faapena ona, ia ae e pei o le faalua le faamalo foi ma le faafetai ia i galuega a alii malu ma tamaitai malu o le Malo, ia i le latou faafoeina lea ia o o le luga o le tatou ala ala televavave, aua o le mea o le o le o talitonu e te ioe mai, aua a faasolo le moli, ia malie mai ia. Lona uiga faatoa oo tatou i o pe oo foi lau susuga i le vasega ua tea 10 le po o 11, latalata i le 11. Ia o le tulaga lena e i ai. Ae o lenei afiafi, latou uma sa feagai ma tiute ma galuega, ia sa faapena ona aua le tausiaina o tatou aiga, alu sao i le fale. O le fautuaga ia, alu sao i le fale. Ia, Te le iloa i ai pe sao au la fau atu e sau loa, pei lava o le vaiaso totogi lenei o le Malo. Pei lava o le aso, aua o le aso Lulu lenei, pei lava o le vaiaso totogi lenei o le Malo, lona uiga, ia, alofa. Ia. A faapea o lea ua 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 e laki tu foi sulu atu i le masini ia lau card, lea ua maua lou totogi, se alofa e agai sao i le fale. A o le fautuaga lena a tatou a polokalame. Ia ua i ai foi lava le isi agaga maua o le totogi ia faapea, ia o le a fai loa miliga. RSA loa, RSA loa. Aua ne i pei o le isi aliiga, uma le po atoa. Fiu le aiga e faatali mai, ae kolokolo atu se mea o le 12, tea le 12 i le po. Pei au kau loa le aliga, pei au kau le lo lui. Pei o le aliga o lui ia Spiliano. Lea la e tatala atu faitoa, la e faatalitali lelei mea si ona toalua, ia e le, e le, e le faatalia mai foi leaga le se ika. O le fale la o le alii o lui, e tu ai la le uaki i autafa, autafa o le faitoa. Aga matala mea o le fale, tapuni malie ae fai atu, te'i le toeaina e faasagaia mai luga, ae fai atu loa ma si ona toalua, lea foi ua e sau oga, a, na e te oga, ae fai mai, leai ou te le oga, a, oga, o la e tau faasekiseki ai le tu a le toeaina o Lui, a, fai mai si ona faletua, na e te oga. Tago la e tau mai le taimi, a, o lea ua te'i ia ia si ona faletua le faasaga atu malo le uaki. Ou te oga. Ou te oga. O le mea ko song matua. Tau mai le taimi. Tau mai le taimi. Ae ka faasaga malo le uaki le kwa faitoa. Ea, i sao ke le oga a, ke le oga. Ia, aua ne o tatou faapea pe o le liiga o lui. Ae a maua lelei ia, o le fautuaga ia ae pei ona taua e le uso a Iulai, E pule lava le tama lomatua i lana ia lomatua. Pule lava ia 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 lau susuga a o le fautuaga ia a le tauafiafi ma le lopei. A maua ia le fiafia faatasi a ma le aiga, manaia tele. O lona uiga, a le ala la e malaga na oe, fiafia ai na oe, a ia la e faatali mai ia po o le a se kuka foi o tapena mai. Ia e si ou faletua a, aemaise le itupa lea tatou a, ia aua e moi ia, o le itupa lea tatou e fiafia tele ia e tafafao a, ia ae o se fautuaga lena a, ou te faafetai foi au ia, ua oo mai lenei taimi e te le o toe a. A, e pei o le vaega lena, pei ua e taua ia tulaga lea ua manatua loa le isi toeaina a, vili mai loa lona tali ina alu la le alii lea e scholarship ae faatoa 19 tausaga o le O le alii lena alu e scholarship i Australia, vili mai la. O lea e fai ia le evaga foi a le toeaina ma, ma isi foi ana ua talanoa lava lea i ai le tina o, a, e a o le mimika la o le toeaina lea i ana toeaiina ia o le latou nuu, a. E, shh, tamaitai, e te talatalanoa na o oe se tamaitiiti a le aumai so'u talanoa i lo'u atalii, a lea ua oga, a, talanoa lava lea, talofa sa, o a mai. Mai a lea o se tamaitiiti ia la e, malo Dad ua, o a mai le tou faamuli, o lea e manuia le aoga, o lea alu lava lea o le talu. Ua teʻi si tamaititi i le faalogo mai, ae alu atu ma lou teine. I, na e alu atu e te aoga, fai mai, na e manuia le aoga, a o lea ou te faalogo atu, na e te manogi pia mai aoga, na e inu pia i ina. A ua na, o lea e teitei mai si tamaititi a lea la fai atu, se tama, ou te le o inu pia, o au lea ou te nofo i totonu o le campus a le aoga. E le mafai ona ou alu i tua e faasa na, faasa foi ia le taumafa ava i totonu o le lotoa le aoga. Mai leai, o lea ou te, a faafefea e pepelo mai ia au, a o lea ou te faalogo atu o lea e sasala mai lou manupia i luga o le telefoni. Ai le lo, koe sosogi lava le alii i lona manogi. Pei ia se toeaina o taunuu. Faatalofa atu ia Tusitala Soolefai, malo le soifua from Melbourne, Australia. Faafetai mafuta mai ia o le tuafafine ia Heta, J-Lo Wilson. Malo lava le galulue ia oulua, malo le tautua alofaaga mo oulua. Ia ae sao lelei, lea ua toe amata foi le faamai, ia o le tatalo lava i le Atua e i ai le faamalologa sili. Amen. Ia o Fia Tagaloa lea ua join mai foi i le tatou live lenei afiafi. Faafetai tele le mafuta mai Aaron Sila, soifua manuia ia mai Niu Sila. Ae le gata i lea, o Tapunuu Agavale, malo foi i lua lua sa seelua, manuia le polokalame. Faafetai tele, faafetai tele le mafuta mai. Ia o si ou tuafafine lea ia Kalameli, Queen Kalameli Hunt, lea ua mafuta mai, ia o lo o faatalofa mai foi. Talofa lava Young and Young. Ewing and Oi, Ewing. Ewing and, oh, sorry. Ewing and Ewing. Ia, malo i lua susuga tautua atunuu. Faafetai tele lava ia le mafuta mai i le tatou polokalame. E le gata i lea, o Nai Pumington, ia malo lava faamalosi ia oulua susuga i le auaunaga matagofie. Faamanuia le Atua ia te oulua ia ma nai lua aiga. God bless, faafetai tele ia mo faamanuiaga. Ia faamanuia foi le Atua i tiute ma galuega, ae le gata i lea, o toega o lenei afiafi. O le faataotiaga o le tatou polokalame lenei foi vaega o le afiafi mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, sau se taimi ia ona faafofoga foi lea i se otootoga o tatou tala mai Samoa, ia le gata foi lea o nisi o vaega o lo o faapena ona tutupu i le tatou atunuu, ia lenei foi vaitau, ia aemaise foi o ni faasoa laitiiti ia mai le tatou polokalame o le tauafiafi maloloa pei, ia aua lava foi ia e manatua foi o upu a le Afioga a le Atua e tupu lava foi le faatuatua i le taulogologo, o le faasoa o ni nai motugaafa e avatu i ina mai avatu amai, ia ona faapena foi lea ona maua ai foi ia se faalototele, ia aemaise foi o se faamalosiau ia i lenei foi vaega o le afiafi latou ia a o feagai ai foi ia le tatou atunuu, nisi tau faamaea tiute ma faiva, nisi o lena foi ua sauni foi e aga atu mo galuega, ia le gata i lea, ia o i latou foi lava o lo o faapena ona fitaituga feagai ma le fatuaiga tausi. Aua ne i galo, ia ua mafai ona auina atu ia le tatou polokalame ia o le tauafiafi malolo pei, ia mai faaaloaloga le vaega le Motoga Complex e aofia ai le Motoga Upholstery, faatotogaina o maota ma laoa, ia i meafale agagata, ia o le le latou Motoga Hotel, ia se potu e fai faapena ona fai malologa i ai le fatu o le taulaga, ia ma Motoga Rental, taavale ua uma ona tapenaina lelei, 100% atoatoa mo le feluai ai i luga o le televave, maua uma i le tautua ma le auaunaga ia a le vaega a le Motoga Complex. Toe faafetai atu ai i le Afioga i le Alii Pule, Toesusulu Lupe Matasila Vaa, ia ma le faletua ia Leala i Tanumosu, ia faapea foi ia le tautua ma le auaunaga a le vaega a le Latorano Takeaway and Mini Mart, ia i Tuana i Mato, ia i le faletua ia Lucia le Pulega ma le aufaigaluega, ia e mafai ona maua le latou tautua, e mafai ona latou keitaina meaai so o se faamoemoe, ia all every occasion i le tatou atunuu, faaipoipoga maliu, ia o aso fanau ma mea uma faapena, e mafai e le vaega le Latorano Takeaway and Mini Mart, ia ona latou fesoasoani ia te oe i se tau pau pau lava, ia aemaise foi o le latou auaunaga, ia mo le tauapapaina o telefoni feaveai i totonu o le tatou atunuu, ia ma le eletise totogi muamua, ia i le faatauina atu ma le ofoina atu o le tautua, ia e ala i le faatauina atu o le cash power, ia i totonu o si o tatou atunuu. Ae talitonu alii ia Visesio, o le a tasi le tatou pese, faafofoga foi lea o le ma faafofoga le tatou atunuu, ia i faasalalauga faapisinisi mai nisi o kamupani pisinisi o lo o agalelei ma soosoo tauau ma galulue faatasi ma le tautua ma le auaunaga a le Loa Bay Samoa Radio Talaave ma le Loa Bay Samoa TV Talalasi. maau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Seiloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalagi e mau ai te manatu lou atunuu ni. Seiloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na fo'i mai le atu fai mou tofi. Transact safely from your home with Mtala. Recharge. Transfer money to your friends and family. Pay your utility bills. See your transaction history. And even buy EPC prepaid power. Go cashless. Vodafone Mtala. Life's full of unexpected events and expenses. Now, Digicel Mobile Money provides a simple, secure service to send money to the Pacific. Log on to DigicelMobileMoney.com. With more agents and longer opening hours to shop or get cash, life just got easier with Digicel Mobile Money. E lua ni vaega tāua e mafai ai ona tatou taofia ai le pipisi o siama o faamai e feaveai ai le ea. Muamua, o le tūmamā i o tatou tino e taofia ai le pipisi atu o le siama i nisi tagata e pei o le pupuni o le gutu ma le isu i se solosolo mamā po o se pepa solo pe a tale pe mafatua foi. Lafoai vave le solo pepa ua uma ona faaaoga i kalone lapisi. Aua le anu vale i so o se nofoaga. Lua, o le fulu mamā o lima i se fasi moli ma vai mamā mo le 30 i le 40 sekone le umi i taimi e gasese ai taumafa ae le i tausami pe uma foi pe a uma ona fai ni galuega palapalā pe a feagai ai ma le tausiga o tagata mama'i pe a uma foi ona faaaoga le fale le tāua. E mafai ona faaaoga vailaau fulu ai lima o loo faatauina atu i le faleoloa. E tāua tele le faatāua o vaega nei mo le taofia o le pipisi atu o siama i nisi tagata. Mo nisi o faamatalaga, faafesootai so o se falemai o lata ane pe vili le 21212. Faaaoga nei loa le Easy Bank e feaveai ai au seleni mai lau taugatupe agai i le Digicel Mobile Money ma talaina ai Samoa. Se ai lu e via mai lunga e te fia suia ma fafanga e tu mau e ile fatu se watasi lo fa mai lo ele falu na lo lo to e mele afi ma fi na o o ia solo o to to e. Se watasi lo fa me ele falu ai na lo lo to e le afi ma fi wana yes lo to to se watasi lo fa mo mo ele falu ai na lo lo to e mele afi ma fi wana o o ia solo o to to e. Toe taliu mai ai le vaega lona lua o le tatou polokalame o le tauafiafi malolo pei toe faaleo le agaga o le faafetai ma le faamalo ia i ana i tatou pisinisi ma kamupani e pei ona faafofoga mai ai le tatou atunuu ma maimoa mai ai ia i faasalalauga faapisinisi ia i le latou foi tautua ma le auaunaga o nisi na o kamupani ma pisinisi o lo o soosootauau ma galulue faatasi ia ma le vaega ia a le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave ia aua lava ia le logologo puialii ia le malu lautele o le tatou atunuu ia i tiute ma faiva ia aemaise foi o mea o lo o tutupu i totonu o Samoa nei aua le nofo silafia o le tatou atunuu. Faamalo faafetai ia Rita Angel Lucky Laufale lea ua join mai o Natana Malaesaili sao ai le isi toeaina na alu lona fafine e faatau suka ae galo ai le masima ae ua mamao lava le mea ua oo i ai le kenikiki mimika loa ma le toeaina ia na uo na i ai fai mai loa ma le toeaina atili se i aumai lau mea vaai i gā se i valaau atu ai siga e sau ma aumai se masima. So, Lousi Toese, malo le soifua manuia i lua susuga, malo le tautua atunuu, faamalo foi faatalofa ia Aga Fuga lea foi ua join mai le tatou live. Le gata i lea, ia o si ou tinā ia Sala Lesina Pulea Malii, ia le malo le faamalosi ia te oulua, faafetai tele le mafuta mai, ia aemaise foi o le aiga o lo o faapena ona faafofoga mai foi ma mafuta mai Ausetalia, ia alofa atu, ia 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 faapena foi ona i ai le faamalumaluga a le Atua ma lana faamalologa, ia a o feagai foi ma mai o le tino, ia ia aemaise foi o le tulaga o lo o faapena ona nopiai foi i lena atunuu, ia ma atiae ai. Ia Ionatana Malaesaili, soifua manuia i lua susuga, ia faapea foi ia le tamalo Kiwi Faasavalu, hello July and your partner. Ia lelei, lea ua faapena foi ona mafuta mai i lenei foi vaega o le afiafi. Ia malo lava ia le onosai foi, ia malo foi le moe ia le tatou sega i lenei aso. Ia pei o le tulaga lena o lo o i ai ia le tatou polokalame ma le agaiga o lo o i ai ina ia faapena foi ona silafia e le tatou atunuu ia le tulaga o lo o i ai ia mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. O le aso lenei ma lenei foi vaiaso o lo o faa ia finagalo faaalia ia i le Tala o le Tupe. A lea na faalauiloa e le Minisita o Tupe i le aso ananafi, ka fefe sole. Ka le iloa po o le a le saoga o nei mea. Na ona sau lava le Tala o le Tupe sole fai mai fia tesi ma le miliona, fia tesi miliona lea ua sau, ia sao ai le isi toeaina, oh, na o le millionary, millionary, millionary. Ia na o le tala, ia ai le iloa. Le iloa po o fea ia se le tulaga o lo o i ai, ia ae talitonu. Ia faamalo foi le faamelea Anisi Tamoe, malo lava le lua vaa seelua, malo tiute ia lua susuga, ia ae momoli atu faafetai lau susuga Visesio mo le fofogaina o le pese ma u faamanuiaga o si o matou tamā, faafetai, faafetai. Ia manuia lava lua vaa seelua, ia mai Aukilani, Niu Sila, ia le gata foi lea o Sala Lesina Pulea Malii, ia le faafetai mai. Ia malo lava foi alofa atu, ia i lenei foi vaega o le afiafi. Ou te le iloa i ai alii ia. i le ali Visesio i lenei aso. Ia aua o lea e te matauina, ia fai lava foi si ou pisi i lenei aso. Ua ova lou pisi i atua galuega foi, ia i tiute ma faiva, ia aua lava foi ia le tautuaina o le tatou atunuu. Aemaise foi o le faatinoina au ia ui lava au personal issue. Ia pei o le pei ona faailoa mai foi e Faamelea Alice Taumoe, ia o manatua ia o Faamelea Alice Taumoe le misi lava ia so o se polokalame mai le taeao e oo lava i le afiafi. E le misi lava ia ona alofaaga e momoli si ona tuaa lea i Vaoala ma le taxi stand a le Wellland. Ou te talitonu na e te manatua. Ia o ananei la, ia lea sa faamanatuina ai le 78 ia tausaga ia o le soifua foi o le tuaa ia o Faamelea Alice Tamoe. Pei ona aumai ai pea ona alofaaga i le tele o aso. Ia a o ananei la, lea sa faamanatu ai lona 78 tausaga. Tele ia tausaga ua foaiina e le Atua ia e mo le tamā foi. Ia lea la na matua ou pesepese ai foi la ananei i le taeao, ia i le momoliina lea o alofaaga ia o le susuga ia Faamelea Anisi Taumaoi. Ia o tulaga foi ia i le pei ona na e taua i le tele o ta polokalame, se o lota naunau ia e ta te fia tautua mo le atunuu o Samoa. Ia le gata i lea, o tatou paaga masani, ia o lo o faapena ona mafuta mai pea ia i tatou polokalame, e le gata ia o le useu i le taeao ma le lopei, ia o lavasiga ma le lopei i le aoauli, ia o lo o faapena ona outou mafuta ai ma le tuafafine ia Lili Suganu, ia ae le gata i lea o le tatou polokalame o le tauafiafi ma le lopei. Pei o tulaga ia, ia e lagona ai foi ia le fiafia, ia e tautuaina le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia o tulaga uma na, ia, aua o nisi o vaega sa faapena ona laualuga i lenei aso, sa maua mai foi ia ia au kamai, kamai information ia. Ia o le aso sa faapena ona faataunuu ai nisi foi o suesuega a le Union Rugby i nisi foi o le sui taaalo o le tatou Taitoafitu, ia nisi foi o tulaga i le discipline. Pei o tulaga ia sa faapena ona, ae ou te talitonu, ia o le a alu atu uma se aotelega a pe a maua mai fesootaiga ia mai le Iuni Lakapi. A o tulaga ia sa faapena ona faailoa mai e se tasi foi o sui ia na faailoa mai foi e tusa ai foi o le mataupu lea i le aso lenei sa faaauau ai suesuega o nisi foi o sui iloga foi le Taitoafitu i le tulaga lea o le discipline. Pei ona taua foi ia i tele o tatou polokalame, ia o tatou o le reputation o i latou o lo o fai maama pasa o Samoa, o le au ave fua foi o si o tatou atunuu, ia taumafai faamolemole faaeteete, e faaeteete le reputation. Ia e aua e le gata e tauvalea ai foi ia le Iuni Lakapi, ia a o faasinomaga pei o tulaga ia, ia ae faamalo atu lava i le mamalu o si o tatou atunuu lea ua mafuta mai lenei afiafi. Taua ia le tulaga lea pei ua e taua ai foi ia le tulaga o lo o faagasolo ai foi ia tulaga foi ia o suesuega a le vaega le po o le Iuni Lakapi. Ia e taua lava foi ia le vaega lena i le taumafai lea ina ia, aua e leai se aoga e manaia ai ma lelei le taalo, ae oti le discipline. Lona uiga, e o le mea e fai i inei, e o atu foi lava pe a masii au taalo a le tatou atunuu, e faatino foi. Ma o le vaivaiga lava lea e mafai ai ona faaleaogaina ia le tele o taumafaiga a le tatou, pei lava o le tele foi o tausaga, ia talu foi ona avea foi ma tagata e fiafia i le galuega lenei faafaasalalau, ia aua o lau ia lava career ma lau area sa taumafai e cover i le galuega lenei, o le sports, aemaise lava foi la le taaloga lakapi. E ui lava foi i le tele o taaloga, ia o au ia o lau favorite sports lava o le taaloga lea o le lakapi ma le voli. Ia ae i le vaavaai ai foi ia te au lava ia, aua e moi lava foi ia, nai foi lava kemi na tui ai ou se vae spiker ma o le faatamala laitiiti foi lava na ala ai ona mafua foi ona le ausia le level maualuga. Ia ae matua tele foi lava ia Tulafono o le taaloga ua malamalama ai, ae matauina o le tatou au, matua maualuga foi lava le standard ma le level la ua i ai taumafaiga foi a alo ma fanau a le tatou atunuu. E le aafia lava matagi i le faamatalaga, ae o le tulaga foi lele, o le vaivaiga lea o le tele o tatou au masii, aemaise lava foi le taaloga lakapi, e faaleaogaina uma ai tapenaga ma ma taumafaiga manaia sa i ai ma le maualuga o le level foi na i ai, o le le mafai lava lea na onosaia ia le ia le amio pulea, a, faaaoga ai le upu faigofie lea, ia faaliliuina ai le discipline, ia le amio pulea e mafai ona control ai le amio pulea, e mafai ai nisi gaoioiga e le fetaui, ia ma once e tuli loa oe i tua, ia ua le aoga atoa ma vaivai atoa le isi itu o le o le o le au. E fiu lava la nisi e taumafai, ae e e sin beam loa se isi po o sui o le au, ia o le tulaga lena foi lele ua avea loa lea ma vaivaiga ma faaletonu ai uma taumafaiga ma le game plan lea na o atu e fai. Lona uiga la o le taua foi lea, aua e le mafai foi lava ona tuufau e le Union Rugby ia tulaga faapenei ma issue faapenei, e tatau lava foi ona fai ai se galuega ina ia taumafai foi lele toe develop ma toe aooga ina ia mafai ona i ai se suiga ina ia aua le agai i luma o autaalo o le tatou atunuu. Aua o le moemitiga lava ia, e leai se Union Rugby foi lele na ona faatu, ia ona maua lea le mea lea, o atu i le isi taamilosaga, ia ua tu 7, ae o atu i le isi taamilosaga, ia ua sau lava mai le tu 7, tu 13, ae 14 au la e i ai le competition. Lona uiga la, ia e taua lava foi ia le lea foi taumafaiga foi a le tatou Union Rugby. Ae manatua foi, o se aso o le masina lenei, ia po o le masina fou, le amataga o le masina fou, o lea e taumafai e faalauiloa mai ai ma le deadline o tusi apalai mo faiaoga taiulu e le gata o le taitoafitu aemaise foi o le au 15 a le tatou atunuu. E ui lava foi, ia, aua o lea lava e gasolo lava foi. Ia, o lea foi e taumafai foi tapenaga a Union Rugby taitasi i totonu o le atunuu ina ia develop lava ia tamaiti. Ia, aua e tasi lenei o atunuu ua tatou vaavaai foi, Visesio, vaavaai foi ai i le toe agai mai o le Super Rugby Aotearoa. Matuai stand out mai foi ia le lelei o taaalo a alo ma tama fanau o le tatou atunuu o lo o taaalo ai foi e le gata o le kalapu a Aukilani po o le Auckland Blues, ia nisi foi e pei o le Waikato Chief, ia aemaise foi o le au o le Crusaders. Tua manaia lava le taumafai foi o nei alo ma fanau o le tatou atunuu i le level. Fai atu lava lau tala le tagata lele lea ua 11 i le au o le Blue. Sole. Matuai, ia ae lea foi e maua mai lona profile po o le talaano, ia e i ai foi lona pito Samoa. Lona uiga la, o le a le mafuaaga e ala ai ona mafai ona fai e alo ma fanau la e taaalo i fafo, ae le mafai e tatou alo ma fanau i totonu o le tatou atunuu ona ausia lea level maualuga. Ia, aua e pei e le aafia lava ia matagi i se faamatalaga e pei ona taua foi i tulaga lea. Ia, a o le ripoti lea sa oo mai foi ia i le susuga lea sa tuuina mai foi ia faamatalaga i le analeila i le taeao, ia, o suesuega o lo o faaauau, ia, o le tulaga lea i le faasoaava po o le taumafa foi o le ava malosi, ae o lo o i ai kolenina. Lona lua, ua oo atu ia ripoti tusa ai foi ma nisi o vaega o le o nisi foi o pa sa faapena ona i ai nisi o sui o le tatou Taitoafitu, le aualii ia o lo o fai suesuega, ia ma faaleaga ai nisi foi o meatotino. So, ia ua oo la lipoti ia i le Iuni Lakapi, ia pei o le tulaga lena o lo o faaauau ai suesuega i le taimi lenei. Ae o se taimi, ia ona se taimi lumanai, ia ona faailoa laia ia nisi foi o tulaga ia po o le faaiuga foi ua fai ai, ia ma i latou foi o lo o tulai mai i lea mataupu. E le o se taimi, e le o se mea fou, e le o se mea fou le tatou Union Rugby le le faaletonu ai foi lea pe ave i ai foi ia nisi o alo ma fanau o lo o taaalo ai foi ma avea ma avefua o le tatou atunuu, ia ua aafia i ni vaega faasolitulafono faapenei. E le gata la aua lea ua matau atu ia ma le ma le ripoti lea ua oo mai i le talaga lea ua oo mai i le tatou ofisa pei ona e saunoa i ai, e le gata o le o i lava i le environment lea a le Iuni Lakapi, a lea ua foliga mai, ia aua lea o le faasoaava ma faaleagaina meatotino, o le solitulafono. O lona uiga la, e le o se mea fou ia i alo ma fanau o le tatou atunuu o lo o maualuga i ai le silasila ma le tagatagai foi ia tuaa aemaise foi o le i latou matutua o le tatou atunuu o lo o faia ai le faiva o le tapuai i lea aso ma lea aso pe a masii tatou au. E le o se taimi, e le o se uluai taimi lea. E lagona ai foi lava le faanoanoa o au ia aua ia pei o le tulaga lena i le i le avea foi ma tagata e fiafia i le galuega faafaasalalau aemaise foi o le lipotiina o tala o taaloga ia i totonu o si o tatou atunuu. Sa ou faanoanoa, sa ou faanoanoa i le tulaga lea. Ia ae e i ai lava le upu masani foi e, ia e aulu ia tafega ae selefutia ai ia Vaisigano. A lona uiga, tagata e toatasi, a ua afaina uma ai le igoa tauleleia, ia aua e tau loa, o le sui o le au taitoafitu, o le sui o le au 15, o le sui o le au fusu, e le faapea na ona tau ai lava foi lele na ona ia. E aafia uma atu ai foi ma le uni lakapi, aafia ai foi nai alo ma fanau ma nai uso foi o lo o faapena ona latou faifaimea faatasi ai ma avea foi latou o le as a team, ia po o le au taitoafitu a le tatou atunuu, aafia latou. E talitonu foi le manatu ma le faamoemoe o lo ua aafia foi ia lagona ma finagalo o nisi foi o uso, o la e taumafai le mea sili. A lea foi ia i ai lava le tagata foi ia o mea uma nei, ia e i ai le tala masani lava e fai ai, ia tulou lava o le faafofoga mai o le tatou atunuu, e i ai le tala masani na fai i tagata faapea, so o se taaloga lava, a faaletonu pe i ai ni vaega foi ia ua faatino, ia tasi lava le tala a faapea o le tagata fusu a sao le mea fai pele i le ulu. A faapea o le tagata voli, tasi lava le tala tagata matua e masani lava foi ona fai, sao le polo voli i le ulu. Ia, lona uiga la a faapea o le lakapi, ua sao le polo lakapi i le ulu. Ana po ua sao ai se kokini se i tulou vaeane le faafofoga mai a le atunuu. Ia, pe faatalofa atu foi ia i le uso ia Posa Skelton, ia, o le tasi lea o tatou top fan, e fiafia foi e maimoa mai ia ma faatasi mai foi i tatou polokalame. Ia o lo o faapena ona molimoli alofaaga. Malo le tautua i le lua sa seelua. Manuia tiute o le afiafi. Alofa atu mai Glen Indians i Aukilani. God bless. Faafetai tele le mafuta mai ia Marie Alosio ia o lo o faapena ona patipati mai. Tama, tama a'u, tama ia. Malo le tautua atunuu i le lua vaa seelua i lenei itula o le afiafi. Ia alo i lua faiva, ia faamanuia atu pea le Atua ia te oulua o tuagane. Faafetai tele Marie Alosio ia le mafuta mai. Ia o nisi na o i latou sa faapena ona momoli mai foi e latou alofaaga. Ia lea fai mai ia ou te talitonu ua uma ona e ia Ionatana Malaesaili. Ia lea o lo o isi ana tamai tala puupuu lea fai mai sao ai le isi toeaina na alu lona afafine e faatau suka ae galo ae galo ai le galo ai le masima ae ua mamao lava le mea ua oo i ai le teineitiiti mimita loa le toeaina ia i ana uo. Fai mai loa le toeaina i lona atalii, Se i aumai lau mea vaai lea se i valaau atu ai ia si, se i valaau atu ai siga e sau ma aumai se masima. Ia le tusa la ma le toeaina na o le matou nuu. Ah. Na na vaai atu ai, tusa la e le o le mea vaai. Ah, matua la, e le maomao atu lava le faleoloa ma le ia ma le fale o le toeaina. Ah. Lea la ua alu pei pei foi la o le taua foi e e le susuga ia Ionatana. Ah. Alu loa la o le teineitiiti, tusa la, ua galo le kuligamu, ah, ua galo le kuligamu. La oo lava le teineitiiti i le faleoloa, ae faatoa toe manatua e le toeaina, o lea e galo le kuligamu. Ah, na ona faatafa mai o le toeaina i tua i lona tali, tali, toso mai le mic. Ah, le laau la le toeaina, fai lava sina tele le ituaiga laau fale, ola i se pika, ah. Ia, ia, o Julie la le igoa o le afafine o le toeaina. Na ona sulu lava o le mic, ah, ki faaleotele. Julie! Manatua mai se pusa kuligamu. Pei a oki ko inga nga. Ah, ua leva, ua leva maliu. Faamalo ia Ulalia Laumau, fai mai, le fai mai, pei ia tanga le fai mai, o ai visi e siu, le fai mai, po o ai ko inga le. Talofa i lua susuga, Koki Tonga Fauina, malo lava uso le tautua, ae momoli atu o alofaaga i ou aiga i Falefa, Tui Vai Vaiave, Tui Vaiave family, alofaaga nga e avatu i nei Otahuhu, Auckland, New Zealand. Ia, o ai. Ia, aemaise ia Lucy Toese le patipati mai. Ia, lea foi ua mafuta mai. Ia, i lenei foi ia vaega o le afiafi, malo lava le folau. Malo foi ia le onosai ma le tauatai ia i tiute ma faiva. O le isi lava tulaga taua o ta i ai i le vaega lea o le ua le ua tuai ona tuufaatasia tatou sports talanoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, o lea ua faamautinoa mai o lea ua tofia i le uni lakapi faaitumalo a Faasaleleaga le afioga foi lea le po o le susuga ia Sua Iese Ieremia. Lea i le vaega ia tagata tafafao maimoa mai fafo. Lea ua tofia e avea ma Peresetene o le Iuni Lakapi lea faaitumalo a Faasaleleaga. E sui tulaga ai foi le Tofa Seumanu Douglas, Douglas. Le ua avea foi ma taiulu o le vaega foi lea a le HPU. Ia, lea la ua faalauiloa mai, ia, o le tamaloa lea ua sole lua career a le toeaina e le gata o le faalauiloaina o tagata tafafao mai foi ma le matagofie o si o tatou atunuu. Ia, lea ua tago le tamaloa i mea tau lakapi. Ae le i lakapi ia. Ke le i vaai, o ke le i vaai ia i le alii na o lakapi. Pei o le tulaga lena o lea ou te taute'i atu ai lau lau tala lea, lau tala tala lea le tuuina mai. Sole, ou te le i vaai o lakapi lenei tagata o Ese. A lea ua president le Union Rugby lea o le faaitu lea Faasaleleaga. Faasaleleaga. A sole. Ia matua alo i ou faiva a alo i ou faiva. Ia aua ne i misi ia ia paelo aisa tama a ia ma le vaiinu a tama. Ia auā ia latou taaloga malo ia faamalo atu ia ia i latou uma ua mafuta mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia faafetai tele ia le faaaogaina foi o le tautua ma le auaunaga ia laulau pei tauala atu i le tatou polokalame o le tauafiafi ma le loa pei ia i te mafuta mai ai. Faamalo atu ia Laau Tuitama, malo le soifua ia oulua, manaia le lua sa seelua mo le atu alofaaga i lou tina i Faleasiu, faafetai ia Maria Alosio, ia le faatalosagaina ia le pese foi lea po o le fatuga ia a le tamaiti o le matou itumalo ia le pepa lanu mea mata. Faamolemole ia le susuga i le tatou inisinia, ia a faapea e mafai ona taina ia le fatuga lea, ia ona tatou see ai lea i se tatou malologa, ia a toe taliu mai ona faafofoga lea o le tatou atunuu ia i se otootoga o tatou tala mai Samoa o le a fofogaina atu ia le susuga ia Junior Alesana Manuleleua ia aua le faafofoga mai o le tatou atunuu. O le taaiga na faavae i le fale o Tutulu. O se taina mu masaesae e fono i le lau o le ulu. E leai se tamoli ne moli matagi na fai masulu. E leai o ni selu le faua povi na teu ai o taulu. Aamu mai lou aiga fai mai o te mativa. O le faaipoipoga fai mai sa sili ona fai i ligaliga. A o valaaulia ua na o le toalima, a o lena toalima o pepe meamea. E taitolu taifa masina. Leai se taavale na tasavavali i le mea e te fia alu ai. O se eva e pulu na alu o le pō o u faafuafua ai. Ae paga o mea uma na ua faagalo ona o le pepa mea mata lena ua i ou lima. Oh. Faamagalo lo'u nei mativa ma lo'u nei le tapolima. Malie ua pau o le mea ua oo ai o lo'u nei tinaina. Ai na o avatu uma i la'u tausiga ia tupu ma ola lo taaiga. Peitai ua e liaina le pepa mea mata ua faasesega i lou mafaufau. O le alofa i ona po nei o le tupe ua faatau. Sau ia e alu o le a fo'i a'u lea ua omi loa e se lautala le tau o lou alofa. Tau suesue o sau galuega i le fale talimalo. Na e fai mai o te nofo e fai le atinae mea toto. Ae ina ua mahua na ou fiafia o le a le toe ola faaloalo. Na mimita ai o lo'u loto. Ua savali le tolu masina o e galue ai i o. Te le toe oo mai le taaiga e taitolu vaiaso. Ae asi atu e taofi a'u i luma o le kaunta ma le feaui le fasi pepa o loo fai taliga malo. Ae ou vaaia oe i se faleaiga ua sui la u vaai. O ulua. lua ma le pule o le hotel ngai te lua aai mai ai. O le tupe na monomono atu na ulagona fo'i lona musumusu atu sautano nofo. O le oa o le lalolagi lea ia te a'u. Faamagalo lo'u nei mativa ma lo'u nei le tagolima. Malie ua pau o le mea ua oo ai o lo'u nei tigaina. Ai na o avatu uma i la'u tausiga ia tupu ma ola lo taaiga. Peitai ua e liaina le pepa mea mata ua faasesega i lou mafaufau. O le alofa ia na po nei o le tupe ua faatau. Sau ia e alu o le a fo'i a'u lea ua omi loa e se lau tala. Le tau o lou alofa. La'u pele ea e ui ina galo ia te oe o le amataga. Leai o se mea toe mafai ua malo lava le pepa mea mata. Ae tagosia ia e mafai e nā tupe ona faatau atu se pusa manuia. Pe atia'i oe e le gainikia. Faamagalo lo'u nei mativa ma lo'u nei le tagolima. Malie ua pau o le mea ua oo ai o lo'u nei tigaina. Ai na o avatu uma i la'u tausiga ia tupu ma ola lo taaiga. Peitai ua e liaina le pepa mea mata ua faasesega i lou mafaufau. O le alofa ia na po nei o le tupe ua faatau. Sau ia e alu o le a fo'i a'u lea ua omi loa e se lau tala. Le tau o lou alofa. Faamagalo lo'u nei mativa ma lo'u nei le tagolima. Malie ua pau o le mea ua oo ai o lo'u nei tigaina. Ai na o avatu uma i la'u tausiga ia tupu ma ola lo taaiga. Peitai ua e liaina le pepa mea mata ua faasesega i lou mafaufau. Talofa, welcome to Taumeasina Island Resort. National Bank of Samoa. E uma ona ta talanoa na siaki la ia. Ia, vili mai pea mo le tupe. Ia ua lelei Sang, faafetai tele lava. Ia fai loa e taoi tau foi ua tumu. Leai se mea o le a taoi fua i le falekupe. Oi ai. Faaaoga e taua le Easy Bank. Faaaoga le mai lau teugatupe le National Bank agai le Money ma talaina ai masini po o se lala tani a le Digicel i so o se taimi. National Bank of Samoa, we are Samoa. Tala. Recharge. Transfer money to your friends and family. Pay your bills in history. And even buy EPC. Go cashless. Vote. And a Now Money provides a simple, secure money to the with agents and longer opening hours to shop or get cash. Yeah, with mobile. Faatalofa atu se mai a lau faafofoga i Tala Mai Samoa mo lenei aso ua auina atu ona le agalelei mai e le Lopei eShop ma le Mobile Transfer mo le lafoina mai o top up ma seleni e maua mai luga o le auaunaga telefoni a Vodafone Samoa ma le Digicel i Samoa nei. E le gata i lea, a o le Easy Bank Service a le Faletupe o le National Bank of Samoa ma le auaunaga mo e malaga mai i Samoa nei i le Taumeasina Island Resorts. Ua aliae nei se faanoanoaga i se tasi o faalapotopotoga i totonu o Niu Sila ua taua le Pacific Leadership Forum, po o se faalapotopotoga e lagolagoina tagata Pasefika i totonu o Niu Sila, ona o le faaituau o le mataituina o tagata malaga atu i totonu o Niu Sila a o i ai tapu ma vavao o le faamai, lea na mafua ai ona toe maua nisi o tagata toalua ua maua i le faamai o le Koviti i le vaiaso ua mavae. Ua maea ona faailoa le saoloto mai ai o Niu Sila mai le faamai ma ona aafiaga peitai sa faatino lava tulaga masani mo le puipuiga lava o le atunuu i tagata malaga atu i totonu o Niu Sila e aofia ai ma tagata o le Pasefika. Peitai, o le aso 7 o Iuni lea na toe maua mai ai ni gasegase fou e lua lea na faamaonia mo le faamai oti ma faapea se faamatalaga o se auso tamaitai sa malaga mai Peretania i totonu o Niu Sila mo se faalavelave. Peitai na mafai ona o ese mai le nofo vaavaaia e le i maea le taimi faatulagaina. Taua le faatonu o le soifua maloloina a Niu Sila sa talosaga nei tamaitai mo se avanoa e agai ai i tua ona o le maliliu ai o nai o la tuaa. Ma na talia peitai ua aliae mai ai lea faaletonu. Peitai o lea tulaga ua tulai mai ai ua lagalaga ai le faanoanoa tele i le fono a le taitaiga o le Pacific, le Pacific Leadership Forum, i le faaituau o le fai o nei puipuiga o tagata uma e malaga atu i totonu o Niu Sila, ma o se manatu ua oso ifo i le faalapotopotoga mo tagata Pasefika i totonu o Niu Sila e foliga mai na o tagata Pasefika lea o lo o faamalosia ai nei Tulafono, a o isi anoano o lo o saoloto lava le agai mai tua i o latou aiga mai totonu o le puipuiga. O se tulaga lea o lo o fesiligia ai e le Pacific Leadership Forum le Matagaluega o le Soifua Maloloina a Niu Sila faatasi ai ma le Faatonu i le lē sao o le faatinoina o lea tulaga. Ona sa i ai foi nisi o tagata Pasefika sa agai atu i Niu Sila mo se faalavelave tau maliu, peitai na uma lava le maliu e le i mafai lava ona o i tua, sa taofia lava i nofoaga vaavaaia ae le o aafia i ni faamai atoa ai ma le faamai oti, ae o lea ua mafai lava ona o mai nei tamaitai mai Peretania i le vaega tonu o le lalolagi lea sa matuai pipisi ai le faamai, mafai ona o i tua, lea la ua tulai mai ai lea faalavelave. Ua faaoo se manatu o lenei faalapotopotoga i le Malo o Niu Sila ina ia fai maoaʻiga lenei faalavelave ua tulai mai ina ia mafai ai ona puipuia pea Niu Sila aua lava ne i sao mai lea faamai oti. E ui e le o toe mamao ona taunuu lea o le faigamalo i le faaiuga o lenei paeaiga, ae le o nofonofo ai le Minisita o Aoga, Taaloga ma Aganuu, e tuuina atu mataupu i luma o le Fono a le Palemene e ala lea i nisi o vaega e faaleleia ai tulaga tau aoaoga i totonu o le atunuu, aua o le lumanai manuia lea o Samoa o ana tupulaga lalovaoa. O lea ua faailoa e le Minisita i luma o le Fono a le Palemene e faapea, o lo o alu lava le faagasolo o aoga e pei o lana kalena i ana galuega ma tulaga faatino i le taimi nei, pei ona amatalia mai le tausaga 2013 seia paia le 2018 i le paeaiga nei. E le gata i lea ua maea foi ona i ai polokalame ma fuafuaga o galuega faatino a le Matagaluega o Aoga uma lava a le atunuu, amata mai le 2019 seia paia le 2024 i le isi paeaiga i le isi 5 tausaga. O le faamamafa ma le manulauti e pei ona folasia ai se lauga faa-Minisita a le Minisita o Aoga, Taaloga ma Aganuu, Loau Solamalemalo Keneti Sio foi i luga i le tulaga lua ma faasolo atu ai, o lo o tumau pea le lelei o le aoaoina atoa ma le fiafia i le aoga. O le isi mataupu sa faamamafa i ai le saunoaga a le Minisita o le siitia ai lea o totogi o faiaoga amata, atoa ai ma le amanaiaina o faiaoga amata i totonu o le atunuu. Faailoa foi e le Minisita o tulaga uma sa faailoa e nisi o sui faipule i totonu o le Fono e agai tonu lava i le mataupu tau aoga, lea ua tapena foi i ai le Matagaluega i nei tulaga uma, aua le lelei ma le alualu pea i luma o le tulaga manuia o aoaoga i totonu o le atunuu. A o taitai lelei e le solomuli, tilotilo i luma po o le a le mea e tatau ona fai. Lea ua tatou matauina, ua leva ona taumafai mai le faatekonolosi, fetuunai muniao, fefulisai faalaau mamafa, ia, ina ia tau lava lau o le faamoemoe, ia oooo lava le aoaoga aua alo ma fanau. Ia ua faafetai foi i le faamai, i lau lea matau. Ioe, ua lagalaga ai vaega ia, fesootaiga faaneionapo, auala televavave e faaaoga ai faiga faatekonolosi. Lea la ua matau ua aumai foi ia faamatalaga taua ma le anoa o ia tulaga. Ua leva ona taumafai mai e pei ona i ai le polokalame lea e pepese soo ai, o le school net mai lava i le 2014. A o lea la ua matauina le taua ma le anoa. Ae i ai lava auauna e le faapea e atoatoa, e i ai foi faiva e asa foi lava ma se maumau, e i ai ona faafitauli. A o lea la ua tatou matauina e ala la i le mea lea ua tulai mai i le tatou atunuu, ia lea ua faagasolo i ai. O lea foi ua toe faataatitia faiga faapea e pei o le toe sueina lea o suega faaletausaga lea e masani ai, o se faiga e pei ona faailoa mai e le Matagaluega e mataituina ai fanau e faaauauina aoaoga ma nisi o fanau e tatau ona ui atu i aoga i mataeseese ina ia mafai ai pea ona faaauauina aoga ma tau faaitiitia ai fanau e le uma a latou aoga. Foi lena ua atagia. Kolisi maualuluga sa masani ona 5, lea o le a 4. Fetuunaiga ia ina ia mafai ai ona mautinoa o lo o aoga le o o nai alo ma fanau i le aoga. Aisea? E leai se mea o le a faapena ona tosotoso ai lava le aoga a le isi tamaitiiti ae na te le mafaia le pito i luma. O aiga la ma le sailiiliga a le Matagaluega, ua tatau ona fai le faiga lea, e pei ona lauga ai foi le isi sui usufono, le faataua o tatou vocational schools, TVET, agai ai e latou te le mafaia luga i le higher education po o le academic e agai i luma. O le tausaga fou la o le a faatino ai le tulaga lea. O lea foi ua uma ona mautinoa ua aumai le faatonuga a le Kapeneta ina ua faapena ona malamalama lelei aua le agaiga o tatou aoga mo le lumanai. Year 9, sue sasa C i le Year 10. Ia ona mataitu ai loa lea pe te alu i i pe te alu i le isi itu, ae taunuu faatasi lava i luma. Ae o le a eseese mataupu po o le curriculum e aoaoina ai. Ioe. O le a faafaigofie ai foi lea i alo ma fanau ia e masani ona tatou maua le upu lea o le drop out. O nisi o vaega sa faailoa e nisi o sui faipule i totonu o le Fono e faafetaia ai le Minisita atoa ma le Matagaluega o Aoga mo polokalame faataatitia aua aoaoga mo tupulaga o Samoa, aua o le manuia lea o le atunuu pe afai e lelei le aoaoina o alo ma fanau. O le manatua ai o se tasi o sui faipule ua leva ona tautua i totonu o le atunuu, o se tulaga taua lea e pei ona faailoa mai e le Fofoga o le Maota, le au pepeto o le afua faafisi, lea sa faatino ai se tula'i faaaloalo e manatua ai foi le sui faipule ua leva ona tautua i totonu o le atunuu, ae le gata i lea, ua tele sana galuega lelei sa fai i totonu o Samoa, a o tula'i mai foi o ia e le gata o ia o se sui faipule mai le itumalo o Satupaitea, a o se Minisita foi. Tofa Honourable Gafa Ioelu Elisara sa avea ma sui usufono o le Itumalo Faaalaalafaga o Satupaitea. Na filifilia mai le Afioga Honourable Gafa Ioelu i le aso 13 o Setema 1996 i le Faiga Palota Laitiiti ma sa faatautoina i le aso 29 o Novema 1996. Sa avea ai o ia ma sui usufono o le Palemene i le Paeaiga o le 1996 seia toai taunuu i le 2001. Sa avea le Afioga ia Gafa Ioelu ma sui usufono o le Komiti Filifilia a le Palemene o le Maota i le tausaga 1997 seia oo i le 1998. Sa avea ma Failautusi Faa-Palemene mo le Faalapotopotoga o le Malosi Faaeletise ma le Matagaluega o Fesootaiga i tausaga e 1900 i le tausaga 1999. Sa avea o ia ma Minisita o le Matagaluega o Falemeli ma Fesootaiga i le tausaga e 1999. O le tausaga e 1999 na filifilia ai o ia e avea ma Failautusi o le Fono Faa-Palemene mo le Pulega o le Malosiaga Tau Eletise, atoa ai ma le Matagaluega o Fesootaiga. Ma sa avea foi o ia ma Minisita o Fesootaiga ma Falemeli. Ae o le tausaga e 2000 i le 2001 lea sa avea ai o ia ma Minisita o Lafoga faapea ma le Matagaluega o le Tiute. Sa avea le Fofoga Fetalai o le Maota e fai ma sui o le Palemene, le Aupepe Toleafoa Faafisi, e momoli aloaia foi faamaisega mo le aiga aemaise le itumalo o Satupaitea. O lena se faaopoopoga o tatou tala mai Samoa mo lenei aso. Toe faamauina le faafetai ona le agalelei o le Loa Pay e-Shop ma le Mobile Transfer mo le lafoina mai o tatou top up ma seleni mai luga o le auaunaga telefoni a Vodafone Samoa ma le Digicel i Samoa nei. E le gata i lea, a o le Easy Bank Service a le Faletupe o le National Bank of Samoa ia ma le auaunaga mo e malaga mai i Samoa nei le Taumeasina Island Resorts. Ia, lena ua faafofoga le tatou atunuu ia i se otootoga o tatou tala mai Samoa e pei ona fofogaina atu ia Tuga Tuni Alesana Manulele ua ia ua lava ia le logologo puialii o le paia lautele o le tatou atunuu mai faalologa le vaega le Loa Pay e-Shop ia mo le lafoina mai o tupe mai atunuu mamao faaaogaina ai ia le Digicel Mobile Money ia ma le vaega le Vodafone ia ma le latou M-Tala le gata foi lea o le tautua ia a le faletupe tutotonu o si o tatou atunuu le Easy Bank aemaise momoli atu ma toe faaleo le agaga o le faamalo ma le faafetai ia i le Afioga i le Alii Pule o le Pulega ma le aufaigaluega ia le vaega le Taumeasina Island Resort ia le tautuaina foi ia aemaise o le lagolagosua aua lava ia le ripotiina atu ia i luga o le tautua ma le auaunaga lenei a le Loa Bay Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave oo atu le malosi o le faasalalauga i so o se tafa o lenei kelope ia mea o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu. A Losi Toese, malo tautua atunuu i lua susuga ma nei afiafi, manaia le lua polokalame, faamanuia le Atua i lua susuga. Request atu a ka mai le pese lea, Iesu le tupu mai a Chanka Misi, please. Alofa atu ai ia mai Palmerston North i Niu Sila ia i lenei foi a afiafi. Sau se taimi ona taumafai atu le tatou inisinia ae faamalo ia Alofi tulouna le ua join mai. Maria Alosio le faafetai mai mo le taina atu o le pese, lana faatuga e pei ona faatalosagaina ia le pepa lanu mea mata. Sao lelei a Marie fai mai e malosi a le mea mea mata. Ea June a Sang Li Lo pepa mea mata manuia le po loa pei. Ia o lea ua maea foi ona taina atu ia le faatuga lena. Ia June a Sang Li Lo oka sau loa ae uma. Ia fiafia au pese lea faafetai. Ia aemaise ia taufai le matagi hinemoa a Tiifale Suafiso. Ia lea foi ua sivasiva mai ia ma fiafia mai le tatou pese e pei ona taina atu ma le faatuga le pepa lanu mea mata ia mai tamaiti o le Vaimauga ia aua ia le na logologo puialii foi ma le tuuina atu foi ia o se vaega taua ia o le mea nei o le pese. aua e mafai ona lauga le pese, ia e mafai foi ia ona pese le pese. Ia ma mea uma faapena. Ae talitonu, o lea o le a toe taumafai mai le tatou inisinia mo se tatou faatuga, a toe taliu mai o le vaega faaiu o le tatou polokalame o le tauafiafi malolo pei. Aua e te alu ese, e i ai nisi vaega taua lea e fia talatalanoa ai i lenei vaega o le afiafi, ae mau mai lau nofo, lea o le a taina atu le faatuga lenei, a toe taliu mai o le vaega faaiu o le tatou polokalame o le tauafiafi malolo pei. Lo'u ali'i ou te viia oe, Faamanu i lou suafa, o le Atua le Atua mamana. E siitia lou viiga i mea sili ua e faia. Viia oe, Iesu le Tupu, le Tupu e faavavau. Puipui mai, leoleo mai, o oe matou te malu ai. Puipui mai, leoleo mai, matou te saogalemu ai. Iesu le Tupu, Tupu e faavavau, o ai e se tusa ma oe. Iesu le Tupu, Tupu e faavavau, o oe lava o le mataisau. Viia oe, Iesu lou Alii, o oe o le Matai Sili. Ua na o oe matou te sulufai ai i faigata e oo mai. Ua oo mai o aso leaga, Iesu manao ni lou faaolataga. Fama'i ma suiga o le olaga, Iesu lo matou malu a papa. Aapa mai a hou, a ao laveai mai e le tagata ua gasala. Na o oe lava vi'i lou suafa, laveai matou i lumana. Puipui mai, leoleo mai, o oe matou te malu ai. Puipui mai, leoleo mai, matou te saogalemu ai. Iesu le Tupu, Tupu e faavavau, o ai e se tusa ma oe. Iesu le Tupu, Tupu e faavavau, o oe lava o le mataisau. Viia oe, Iesu lou Alii, o oe o le Matai Sili. Ua na o oe matou te sulufai ai i faigata e oo mai. Le Atua mamana, e siitia lou viiga i mea sili ua e faia. Viia oe, Iesu le Tupu, le Tupu e faavavau. Puipui mai, leoleo mai, o oe matou te malu ai. Puipui mai, leoleo mai, matou te saogalemu ai. Iesu le Tupu, Tupu e faavavau, o ai e se tusa ma oe. Iesu le Tupu, Tupu e faavavau, o oe lava o le mataisau. Viia oe, Iesu lou Alii, o oe o le Matai Sili. Ua na o oe matou te sulufai ai i faigata e oo mai. Toe faatalofa atu i le toe taliu mai i le vaega faaiu o le tatou polokalame Ia o le tauafiafi malolo pei, ia o le faatuga lena pei ona taina atu, ia sa faapena ona faatalosaga mai ai ia le susuga Alosi Toese, ia le faafetai mai mo le pese, faamanuia le Alii i galuega. God bless, faafetai. Ia faamalo foi ia Alofi ia Tulouna, ia le gata foi lea ma Ri Alosio, ia o le faletua ia Lili Siama Molioo, ia faapea foi ia le susuga i le faafeagaiga ia Levi, ia ma le faletua Temekisa Lemoa, ia o lo o faapena lava foi ona maimoa faafofoga mai lenei vaega o le afiafi. Malo le folau manuia, ia o lea ua vaavaai atu foi, ia o lea ua ua faapena foi ona amata ona ufitia lo tatou atunuu, ia e ave malolosi o le pogisa, ia aua e ana nei le aoauli i le 12 po o le tea laitiiti o le 12, ia faatoa tea na o le 8 i totonu o Iapani. A lona uiga, ia o lea e fai lava foi se vave o Samoa, latou ia, ia i nisi o atunuu o le lalolagi o Ausetalia, ia lona uiga o la faatoa tea ia le itula e 3 i Ausetalia i le taimi lenei, ia lea ua tea le 6 ia i tatou, ia e faamalo atu ai, ia aua e talitonu o nisi na ua tau faamaea galuega, ia o nisi foi ua agai mai mo le faamaea agai atu i totonu o falefaigaluega, ia mo le taumafai foi ina ia faatino galuega o le afiafi i latou ia e faapena ona faigaluega po. Momoli atu le faamalo ia te outou ma momoli atu moomooga alofa o le tatou polokalame. Agalelei le Atua malutia lo outou soifua. Ia e faamalo atu ai foi ia Sasa Victoria Maui, ia lona faapena foi ona faafofoga mai mua mai lenei vaega o le afiafi, sauni feafeagai ma galuega ma faiva o lenei aso lulu. Ia malo lava le onosai, malo foi le tauatai, ia aua ia le tausiga o mea nei o aiga. I, faafetai ia i latou uma sa faapena ona faaaogaina mai le tatou musika. Lea pei o lea e togisilia lava Marie ia i le faaaogaina mai o le tatou fatuga ia po o pese foi o lo o tātā atu. Ia o lo o fiafia lava Marie ia e mafuta mai ia ma faaaoga mai tatou pese aemaise ia taufai le matagi Hinemoa Atifale Sua Fiso. Ia o tulaga na faafetai tele ia ia i latou uma lava ia o lo o faapena ona fiafia ia e mafuta mai i le tautua foi a lau Lopei tauala atu i le tauafiafi ma le Lopei. Ia faafetai foi ia i mo alofaaga e le gata i lea ia faamanuiaga ia le feagai foi ma tatou tiute i lenei afiafi. Ia talitonu ia ua oo mai foi i le siui o le tatou polokalame i lenei afiafi. E pei o le e oo loa i le vaega lea, faigata ia na momotu ia le mafutaga foi ma le mamalu o le atunuu. Ia ou te talitonu ia i faamanuiaga a lo tatou Alii ia faapena ona faamanuia ia i tatou uma, aemaise lava i latou o lea faatoa agai i galuega, i latou i le vaega lea e le gata o le security, ia o i latou ia o lo o galulue foi i tamaitai ma alii malu o le Malo, ia ma fomai uma, ma so o se tausimai, ia i so o se vaega lava o lenei lalolagi, ou te talitonu o i latou ia, ia o lo o faapena ona faigaluega pou, ia faamanuia le Atua i tiute ma galuega. Ae ou te talitonu, ia i nisi o vaega foi e fia talatalanoa ai le tatou polokalame i lenei afiafi, ia ma e mafai lava ona aumai lau faasoa. E le aumai lau faasoa ia i luga o le tatou live, ia ma te ma te faailoa atu foi ia ni ou manatu ia i tulaga foi mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. O le isi lava vaega taua lea lea sa taumafai foi e ripotia i tatou sports talanoa i le le aso lenei peitai ona ua fai lau foi si pisi faamalulu atu ai i nai tatou paaga fiafia foi e tulituli a tatou sports talanoa tatou tala i taaloga. Ia o le aso lea sa uluai tulai ai foi ia se tasi foi o tamalii ia po o uso foi ia i le i luma o le Faamasinoga. Ia, ou te iloa po o e manatua lau Susuga Visesio ia le faalavelave foi lele lea sa tupu ia i se tasi foi o Aso Toonai ia e le i mamao tele atu, lea sa faaoli mai se tasi o alii ia po o se tasi o taulealea ia i nisi foi o le i nisi foi o alii ia i ina i le fale i'a i Savalalo. Ia o le aso la lea na uluai tulai ai, ae i tolaulauga o le Faamasinoga, ia lea na mautinoa mai ai ia o se tasi foi o former Toa Samoa prop. Oh, I see. Se tasi o alo, local player. Ia lea sa faapena ona tulai ia i le uluai tulai ai foi i luma o le Faamasinoga. O le alii lea, 38 tausaga le matua o le soifua, ia le susuga ia Tagaloa Maugaloto Pale. Ia sa faapena, sa faapena ona avea ia ma ma sui o le Savaii Samoa i le 2018 ia le Pacific Rugby Cup Tournament, ia faapea foi ia na taalo ai foi ia i taaloga o le ma avea ma sui o le Toa o Samoa ia i nisi foi o taaloga mini games ia ma taaloga a le Pasefika i Saute, ia sa faapena ona fai ai le alii lea ma sui peitai ia o luga lava foi o le faatamala, ia o luga lava foi o le le magafagafa lelei, ia ma le mafai ona onosaia foi ia faafitauli o le olaga, ia lea na mafua ai. Aua o le mea sao lava foi, pei ona agiga ai foi i se isi vaitau, ia o le mafua mai fualaau faasaina. Peitai, o lea la na faamaonia i le aso i luma o le Faamasinoga, ia ina ua tulai ia le uso lea ma fai foi ana faamatalaga i le Faamasinoga, ia o le aualii ia lea e feoai vaa, o le auso, aua o le auso lea na aafia, ia ae mafua la ona ua ai na agai atu foi ia susuga mauna loto e fai ia se faatau ma le latou aiga, ia ae fai mai o le sapelu fou lava vaeane le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia o le agaese fou lava foi faatoa maea ona faatau i le Aso Toonai lava lea sa i tua o le sa o le alii lea, lea na faaoo ai ma faatino ai le faaaogalima i lea afiafi. Lona uiga, ia o se o le tuualalo a le tatou polokalame, ia a sau faigata ma faafitauli, koekoe a a le mafai e lou mafaufau ona tatali, ia e manatunatu lava po o le a se mea e tupu i tua atu pe a faatino lou tulaga ua oo mai i lou mafaufau. O le tatalo la, pei a upu a le poto o Solomona e pei ona taua soo foi ma fautua soo atu ai le tatou polokalame, ia faia mea uma ma le poto, a ia alaga leotele ai le faautauta. E pei o le tulaga lena e tatau ona tagatagai foi le paia ma si o tatou atunuu i le itu lea, aua e malie ai foi, aua ua upu masani i tatou ia e pei foi o tatou uma ua faapena ona malamalama i le olaga, e te pule lava oe i le itu e te filifili ai, i lau oe lava ia faaiuga e pule lava lau susuga, a o le iuga la o lau faaiuga lena, e le pule ai la lau susuga. Pei la o tulaga foi sa aafia foi ia se tasi foi o uso pei ona taua, lea la ona sa faatino lava e ia i lona ia lava mafaufau po o lana ia faaiuga ua talafetaui. Ia lea la ua avea ma tulaga ua aafia i loa le Tulafono, ia o le tali la, e le mafai ona ia toe teena ia tulaga o lana faaiuga sa fai. O le a la le iuga na tuuina mai i le Faamasinoga, o lena, e le mafai ona ia saoloto e filifili le taunuuga o lana faaiuga. E pei o le tulaga lea, ia tatou fai mea uma ma le poto pei ona taua foi e Lusia Iulai, ma ia tatou faaeteete. A oo mai faigata ma puapuaga ia i tatou, ia e oo foi la i tulaga ia pei o mea sa, o mea aua lea e le i maua lelei po o le a tonu le mafuaaga na ala ai ona fai faaaogalima e faaaoga ai se auupega matautia, ia po o le arm with dangerous weapon. Ia i lalo o le Tulafono foi a si o tatou Malo, ia o le mea muamua, mea muamua e tatau ona tatou iloa, fai mai le Afioga Paia a le Atua, a ou vaivai, ona ou malosi ai lea. O le mea na fai atu, tali uma o tatou fesili, tali uma lou faafitauli, la i totonu o le Afioga Paia a le Atua. A fai mai, a ou vaivai, ona ou malosi ai lea. O le tala lea a le aposetolo, aposetolo Paulo, o le aposetolo o nuu ese. Fai mai e oo mai le taimi faalogo, koe a lou, koe a lou faalogo, ua uma le ua leai sou aoga. Ae koe fai mai, ona ou vaivai, ona pe puga mai lea o lou malosi i galuega. Pei la pei ona avatu faafautuaga foi i le mamalu o si tatou atunuu, e i ai taimi e te faalogo atu ai pei ua tatau ona fai loa le mea lea ua lava, ua enough is enough. Ua le lava tatali, ua le lava onosai. Ua tumu le fua fai mai le isi loomatua. Ae pei ona taua e le uso ia Iulai, ia e silasila mamao, ia ma e fai mea uma ma le poto, e pei ona aumai foi le Afioga Paia a le Atua, aua e pei ona taua, ia e mafai ona e pule lava i lau faaiuga e fai, ia a o le iuga la, ia aafia aiga, o fanau taitoalua, ia o le a maua ia le va lea o le a leai se mafutaga ia ma aiga, ae o le pei ona fagufagu atu foi, ia e pei foi ona taua Iulai o le taulogologo lava e tupu ai le faatuatua, e pei o lea upu, ia aua o lo o tuuina mai foi le Afioga Paia a le Atua ne i te i ua faapea se isi o le upu, upu a le tatou aganuu, fai mai, a, o le upu a le, leai o upu a le Afioga Paia a le Atua, o le taulogologo e tupu ai le faatuatua. Ia, pei o tulaga ia, tatou faaeteete i le olaga lenei ua tatou ola ai. O le sau a le fili lea e sau ai i le taimi lenei, na ona sau lava, gaoi, faaumatia, mai mau atoa oe. Ia pei o le tulaga lena, ia tatou vaavaai lelei ma silasila mamao i itu nei. Sau ia na faasoa atu foi e tusa ma le mataupu ia ua tuuina mai foi i lenei afiafi ona e alofa foi ia i aiga, ia e le gata i lea, ia o le tautoga o fanau ia a le uso foi, ia ae ua le maise mea mafai, ua masaa le ipuvai, ia o le iuga lena. Ia e sao lelei lava foi le tulaga lena e pei ona taumafai foi e faasoa ma le faasoa a le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia pei lava ona fai atu i le tele o taimi, ia ma le amataga foi o le tatou polokalame, ia o le tautua ma le auaunaga le Loa Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave, na o ni nai motugaafa lava e tuu atu i tafatafa, ia ae fai i ai lau faitalia, ia po o le a lava foi le tulaga, ia pei lava foi o upu masani, ia e avatu a mai, ia o le tele lava foi o sulu, ia e maua ai figota, ia ina ia faapena ona tatou galulue faatasi, ia aua lava ia le taumafai foi e atinae i tatou, ia ma aua lava foi ia ne i afaina lo tatou ola, ia i faafitauli ma faigata o le olaga. Ae a oo foi ina oo mai, aua aua ne i galo ia i tatou, o le Atua lava ia na te le aumaia faafitauli ia i tatou, o le galuega na a le fili, pei ona taua foi e le Susuga a Visesio, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o le fili na ona sau e fasi, faasioti ma faaumatia, ma gaoi. Ae o tatou ia ma le Atua e faataga, e i ai le taimi e faataga ai o lo tatou Atua, aua ne i tatou fesiligia lana taitaiga, e i ai taimi e faataga ai e le Atua faafitauli e oo mai i le soifuaga ma le olaga lea tatou te i ai, se i test ai ia tatou, pe faamata o lo o tatou piimau pea i aao alofa o le Faaola, ia ma tatou naunau atu ina ia avea le Atua e taimua i a tatou folauga. Ia, ae o le tulaga lena, a faapea o lea e te tau mafaufau, ia e te faia se tulaga foi lele e ono afaina ai ia le lautele, ia pei lava foi o se tasi o fatuga o lo o faapena ona taina soo i luga o le tatou tautua ma le auaunaga, ia mai se tasi o alo o le atunuu o le susuga Frank Saia, ia o le pese lea, ou te iloa na tusi mai le tusi o Faataoto, a lea fai mai le faamatalaga a le poto o Solomona, ia sili lou manao i le tauleleia nai lo lou manao i le oloa e tele. Na lona uiga, o le fautuaga a le tatou polokalame o le tauafiafi ma le loa pei, ea, e i ai upu foi ia a le palagi fai mai, think before you speak. A faaliliu se isi itu, ia a faapea e te mafaufau o le a fai se tulaga e afaina ai le lotoifale o le aiga, afaina ai le tauleleia o lou tagata, e alofagia, ia toe mafaufau muamua. Nofo i lalo, pei o upu foi a le poto, o le uta a le poto e fetalai, a o le uta a le vale e taofiofi. Lona uiga, ia o le vale lava ia na ona sau lava le mafaufau, o lea o lea, that is my final decision. Pigi loa, ae lona uiga, ia pei lava, ae o tua atu, o lo o i ai faafitauli ma faigata, ia, e ono tutupu mai i lo tatou ola, aemaise o le tauleleia o tatou igoa. E pei foi o lea foi alo o le atunuu, ia, sa lauiloa foi ma taua lona igoa tauleleia i le avea ai foi ma avefua o le tatou atunuu i le taaloga o le lakapi, ia ma le tautua ai foi i le tatou atunuu. Peitai, o lea ua sau foi lava i le level maualuga na i ai, sau lava pau i lalo. A o le fautuaga, tatou ua aafia i faafitauli, ia o upu a toeaiina, ia pau pei o le pau a le popouli, pau toe tupu. Aua ne i e nofonofo ai i faafitauli, na ona oo mai lava faafitauli, fai mai le faamatalaga faa-Peretania, evaluate the problem and learn something. O le a le mafuaaga and find the solution for the problem. Yeah, that's all for me to, this afternoon or this evening. Ia, ae faafetai mo le tatou mafutaga, ia, ae o le a lafo atu i si ou uso ia Mrs. Siopolio, ia, aua o ia lea e uma loa foi lana tala lea faatofa i le tatou atunuu nei. Taeao foi tou toe fetapa'i pe a ua galugalu lea, e aso atu vai malu i puega i lou finagalo, sala uta, tonu tai, ia, magalo se leo faatauvaa o la outou auauna faatauvaa lenei ula i gale, toe feiloai tatou, ia, i le afiafi o le aso a taeao, tatou polokalame lenei o le tauafiafi malolo pei. Manuia tele le faasoasoaga totoe o lenei foi ia vaega o le afiafi. Ia, pei o le tulaga lena ia na taua foi e le uso ia Iulai, ia sao ai loa la ia, sao ai loa ia le isi, le isi aliiga, ua, ua pese, le pese foi gale, fight with, o le fight for your right, a lea la kusa ua kupu ngele kusa lea la e faavevesi mai ai ia le isi alii lea, la a kua le alii lea, tu ia, tu ia i lona kamakau, lea la ua au koloa le isi ona uso, soli, ke ofo ia oe, te mafaufau muamua i lau mea na fai, a fai mai vaasaga mai kua le alii mai, soli, a la fai mai foi le pese, fight with my right, ae le iloa, o le upu sao o le pese, fight for your right, ae foi le alii lea, soli, a la fai mai upu o le pese, fight with my right, o le tulaga lena, ia faamolemole, e le o, e pei ona taua foi e le e le aoaia e le matapia le manaia, Ia o pau lava o motugaafa, ia o le faasoa foi a le tatou polokalame o le tauafiafi malolo pei, ia e molimoli atu foi, ia i ai o finagalo foi o le mamalu o si o tatou nuu, ia e ala atu lea faafautuaga, ia ina ia maua foi sina vaega po o sina lesona taua, e le gata mo mo le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia a o maua foi. O lea na fesili mai Maria Alosio, faamolemole Vise ma Iulai, o lata fesili, fia malamalama, e mafai ona lua teteea le fili? Please, faamolemole mai ma le susuga ia Maria Alosio. O le tali o lau fesili Maria Alosio, se i tali atu le tatou polokalame taeao. Se i tuu atu le tali o lau fesili i le aso a taeao. Ona avatu foi laia, ma tatala atu foi mafaufauga o si ou uso ia Iulai, mafuaaga ua ia fai mai ai, pe mafai ona ia teea le fili, pe leai. Ae faamanuia tele le Atua ia nisi o tatou paaga, ia ma uo lea ua mafai ona toe maua le avanoa e tuuina mai foi latou alofaaga. Suli Vaitimu Seufale, malo le galulue, manuia le aso, faafetai tele. Ia o le susuga ia Pastor Levi and Pastor Temekisa Lemoa, faamalo faafetai mo le lua tautua ma le auaunaga matagofie i lenei aso, faafetai tele le mafuta mai, manuteleina tiute ma galuega o lenei afiafi, faatasi foi le Atua, God bless. Ia ae le gata i lea, ia si ou aunty lea ia Vaelagi, ae le gata i lea o le tautoga ia Ene Faumui. Ia faafetai mo le polokalame matagofie, faamanuia le Alii ia oulua susuga, lot of love ia mai Kalaisitete i Niu Sila, faafetai tele. Ia o Faamelea Anisi Taumaoe, faafetai, faafetai mo lenei aso. Maria Alosio, ia o lo o soisoi mai. Lea ua matua soisoi mai lava Maria Alosio. Sala Lesina Puleamalii, manuia lava le aso ia te oulua, alofa atu. Ia o lo o tatalo mai, ia ma o lo o aumai ona alofaaga, faafetai tele ia i lau susuga ia mo faamanuiaga, ae le gata i lea o alofaaga foi molimoli mai i le tatou polokalame. Ou te talitonu titi lava misi. Susana Ioane Tiatia, hello from California, malo lava le galue, galulue, ia lots of love foi. Alofa atu mo outou uma, faafetai tele, faafetai le mafuta mai, faafetai foi le faaaogaina ia o le auaunaga ia a Lau Lopei e tauala atu i le tatou polokalame tauafiafi ma le Lopei, ia e tatou te faasoa ai, tatou te mafuta ai, ia ma tatou molimoli mai ai outou alofaaga, ia a o le gata i lea o i matou foi ia i o tatou aiga uma i atunuu mamao, ia pei ona taua foi e le uso ia Iulai, afai ua i ai se upu ia po o se gagana, ia po o se tala foi e paopapa i lau faafofogaaga, ia malu ave i fale i tou finagalo, ia aua e poto lava le tautai ae sese lana atu, ia pei o lea upu, ia aua e matua atu foi i ina, ia maua foi ma si ou uso ia Iulai, auauna faatauvaa, ia o lo o tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia toe fetafai i le aso fou o muamua, ia i le taimi lava lenei, ia i tatou polokalame o le tauafiafi ma le Lopei. Aua ne i galo ia te oe le usu seu ma le Lopei, ia e te maimoa mai ai ma e faafofoga mai foi, ia i ni musika foi, ia e taitaiina ai ia lou taeao. Ia ae le gata i lea, o se faamalosi, o se feau mai le Afioga Paia a le Atua, ia e tomatau ai foi ia le tatou tiute ma galuega i lea aso ma lea aso. Ia tatou toe feiloai la i le aso a taeao i le usu seu ma le Lopei, ia a o le uso ia Iulai, o le a tou mafuta ai ia i le aso a taeao i le tatou polokalame lenei tauafiafi ma le Lopei. I le taimi lava lenei, manuteleina tiute ma galuega ia le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, e le gata i o tatou tagatanuu uma o papaaao maumau i atunuu e mamao, ae le gata i Samoa nei, ia faapena ona faatasi le agaga o le Atua ia ma outou i lenei afiafi, manuteleina tiute ma lavasiga o totoe, ona o Iesu e a maua, tofa soifua. Son. O kama a le magu e fafaga i fuga o laau. A o kama a tagata e fafaga i upu a makala. Ma ia e manatua le mea lenei. Sili le usitai. Nai lo le gao o le mamoe poa. Ua ula oe maua, aua ne i e. falelei ai e matauina ou leaga. O le aloita taumafaia e maloiga. Si le tauiloa tamatou sala e pei o la lea tala.